Madagasikara fankehitiny nahazo lay mahay mikarakara tsy hoe ireto aloha tsy nahay nagnatsara fa hafa fogna fandrosoagna taty afarafara Monsieur le Président he nambarinao ny lalagny magna normale haritra magnazava tanagna sitrakanao président he rajo hely mavita ze vahoaka tsy alaminao e epa gasikaratsika ty e milamigny tanindrazatsika ty e mandroso e gasikaratsika ty e milamigny tanindrazatsika ty e mandroso e yavagnan'olay be indrindra voaragna amy tanagna tsy mitsaty isan'andra isambazan-tany olo jiaby misy tandra ohatranao Monsieur le Président e za ety natiny Covid-19 faboza efa oake saly jiaby nahazo fagnampiagna sekoly magnara-penitra ny fanatanjahan-tegna na ire maramila zahay mpanakanto na ire mpagnarato samy tsy disanjara amizegny zahay e alefa gasikaratsika ty e milamigny tanindrazatsika ty e mandroso e gasikaratsika ty e milamigny tanindrazatsika ty e mandroso e yavagnan'olay be indrindra Marco Fresaky, o Marco Fresaku, indrindra o Marco fakatiavatsika dia asitsika teka mampipesorakoaka mampireso toplatovary de maro ny sabotazy zay tsy ala aminao e miasa vity famitsaragna ny fandrosoagna fozagna na de maro ny sabotazy zay tsy ala aminao e mbola manao fototra, mbola manao ritma, mbola manafo efa vita izy io dia mankina amizay zay tsy mahavita fa zay mahavita amizay mitsangana tsika malaza